camera khum nganu kadai no camera kumai na payo kumai na nang chung nam kumai payo kumai na anna sa ye ha nei ta no tharo khum me ma khum na khum me angkala mama ka to Chị xuống đây không? Mamang mo ndo sa lune man mamang Nang namu dan, nang jing jadi. Nang namu, nang nam na ka